بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Louange pour Allah. Louange pour Allah subhanahu wa ta'ala, celui avec qui nous cherche aide, avec qui nous demande pardon et avec qui nous cherche secours. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou cherche protection avec Allah subhanahu wa ta'ala kont le mal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له. Ninport sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa trouv pou li enn kelkin, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite, ki pena okenn Bondie ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem so profet, so esklav, so mesaze. نحمده ونصلي على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Lape e benediksion lor nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e lor tou bann ki finn swiv li dan lavantir. Alor, touzour nou prezant exkiz de frer Fouad ki pa'nn resi vini, li ena bann commitment, li'nn inform nou. Me nou pou kontign lor mem tem ki le frer ti koumanse, lor Zulhijja, lor Qurbani, me sertennman sou enn lot laspe. Touzour, nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, sa 10 premie zour Zulhijja la, Allah fer serman avek sa dan Quran, dan soura Wal-Fajr. Premie ayat mem, Wal-Fajr. Deziem ayat, وليال عشر. E par le 10 zour. Donk, nou, nou konpran enn kiksoz. Si Allah fer serman par enn kiksoz, savedir dan lizie Allah subhanahu wa ta'ala, sa ena enn bel valer. Malerezman, zordi ou get mousalman, eski Zulhijja, apar si li dan Hajj laba, eski Zulhijja ena enn valer dan so lizie? Eski seki Allah subhanahu wa ta'ala kontan ena enn valer dan so lizie? Pou nou, mizilman dozordi, pou nou, pou nou madam, pou nou zanfan, eski seki Allah kontan ena enn valer dan nou lizie? Sa kestion la res poze. Parski zame ou trouv ou zanfan dimann ou enn Quran, ouswa enn tafsir, ouswa enn lavi profet, ouswa enn lavi bann sahaba, zot biografi. Zame ou trouv ou zanfan dimann ou sa. Kifer? Parski ou pa'nn inkilke sa dan ou zanfan. Ladan nou fer. Nou pa'nn resi inkilke lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala dan nou zanfan. Sinon, nou zanfan ti pou diferan. So rezonnman ti pou diferan, so konportman ti pou diferan. Nou get dan ayat Quran kan Allah finn donn lord a Ibrahim alayhi salam. Li fer li reve, mo pe koup twa. Li al ver so garson, ayat Quran pe dir nou, dan soura As-Saffat, Allah pe dir nou, inn donn li lord. Li ti kapav trankil, nek pase dan so somey, nek koup li. Non. Non. Si ou dir dimoun zordi, kifer Allah inn dir nou, nou lor millate, pourtan nou ena enn profet ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me nou pa lor millate Muhammad, hein? Allah inn dekrete pou nou, pou lor millate Ibrahim hanifa. Kifer li? Kifer pa enn lot profet? Kifer pa nou profet mem direkteman? Kifer nou lor millate Ibrahim? La nou dan Zulhijja, tou nou bann frer, nou bann ser de diferan pei dan lemond. Tou nou bann frer, nou bann ser, laba pou al dan laplenn Arafat, pou dan Mina, apartir dimans pou bouze pou al Mina, lindi Arafat. Be, kifer tousala? Kan ou get le rituel de Hajj, pena nanye ki vinn depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pena nanye dan bann rituel, dan bann manasik Hajj, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Khuz manasikakum minni." Pran bann rit de Hajj depi mwa. Me kan ou remont lorizinn sa bann manasik la, sa bann rituel la, li pa vinn autre part, exsepte depi Ibrahim alayhi salam, ou so garson Ismail alayhi salam, ou mem so madam Hajar alayhi salam. Ou pran tawaf, rekonstrir Kaaba, kan Ibrahim alayhi salam e Ismail alayhi salam ti gagn lord avek Allah rekonstrir Kaaba, inn rekonstrir Kaaba. Kan zot fini rekonstrir Kaaba, Zot pe fer tawaf, zot pe dir, "Rabbana taqabbal minna", o Allah, aksepte sa de nou. O Allah, aksepte sa de nou. Zot pe fer tawaf. Ala ou tawaf kot sorti. Zamzam, ti kit Ismail alayhi salam la, pe plore a lagoni, so mama pe galoupe ant Safa Marwa, Sa'i, Safa Marwa, enn madam, Hajar alayhi salam. Depi sa madam la, so sakrifis, li pa perdi lespwar dan Allah. Li nek inn mont lor bann kolinn, li al gete si li kapav gagn led. Li pa invok personn apar Allah. Li pa modi Allah. Parski Ibrahim alayhi salam pe kit li la. Li galoup deryer li. Li dir, "To pe kit nou la?" Ibrahim alayhi salam pa reponn. Li dir, "To pe kit nou la?" Li pa reponn mem. "E to pe kit nou la?" Li pa reponn, li kontign ale. Katriem kou, kan li galoup deryer li, li dir li, "Eski Allah inn donn twa lord kit nou la?" Li dir, "Wi." Li aret so samo, li vir dan zot direksion. Li dir, "Wi, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn mwa lord pou kit zot la." Li, madam la, avek enn ti bout baba fek ne la. Ismail alayhi salam, enn ti bout baba fek ne. Kit li la. Nek se al kit ou madam Rivier Nwar, dir li Allah inn donn ou lord. Pli sir ou res Rivier Nwar ou. Li, li pran loto, li retourne. Non, pa ordiner. Sakrifis, lavi de Ibrahim alayhi salam, ki fer nou gagn sa tit millat e evolie lor millat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini kone. Sa deziem pli gran profet. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie pli gran profet dan 124 000 profet. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini kone, li bizin swiv sa. Sa mantor la, li bizin swiv, ki apel Ibrahim alayhi salam. Li fer sakrifis. Bout an bout so lavi, depi li zanfan, li pe sevos lor bann idol, so papa Azar, ti enn fabrikan idol. Li, li pe sevos lor bann idol. Li kraz bann idol. So papa, sef vilaz, sef pousari, fabrikan idol, li kraz tou bann idol. Bann la zet li dan dife. Allah sap li, fer dife vinn fre. Gran sakrifis amenn gran rekonpans, gran rekonesans depi Allah. Pou sel profet ki Allah fer dife vinn fre. Ya nar, Allah mansionn li dan Koran. Ya nar, kouni bardan. Vinn freser. Wa salaman, e vinn lape, trankilite pou Ibrahim. Ki kalite iman ki Ibrahim alayhi salam ti ena? Allah inn teste li. Dan so pli dernie retranseman, Allah teste li. Fer li kit so madam, so zanfan, fasil la? Nek fasil pou rakonte, fasil pou tande. Me kit ou zanfan, enn madam pena kous, sa lepok la pena kous, pena bibron, pena dile, pena Nan, pena nanye la. Non, li kite. Kouma madam la dir li, Allah inn dir twa kit nou? Li dir, wi, Allah inn dir. Li dir, korek, to kapav ale. Iman de sa madam la, zordi, ou trouv nou pe fer Safa Marwa. Sa ye, nou pe galoupe ant de kolinn. Zis pou sa de, lakoz sa madam la, so sakrifis, ki Allah inn apresie, inn fer lakoz Allah. So ti baba pe irle amor, pre pou mor, a lagoni, pe toufe. Madam la panike. Allah dir li, trankiliz twa. Enn anz dir li, get dan direksion laba. Get dan direksion. Pa ti ankor ena Kaaba. Pa ti ankor ena Kaaba. Li ti zis kit li pre kot enn oter. Laba mem ki pou rekonstrir Kaaba. Kaaba ti fini detrir. Ti kit laba. Apepre 25 met avek kwin Hajar Aswad, apepre 25 met, mwins mem, spot kot ti baba la ti ete, laba mem Jibril alayhi salam avek so talon inn ale fouye, delo inn sorti. Ziska zordi, bann frer, ziska zordi, otan milion dimoun pe ale Oumra, Hajj, zame ou'nn tann dir sipa sa delo la inn arete par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Zame. E pourtan, pa enn rezion, se pa lapli, se pa ki zafer sa, enn rezion dezertik. Kot delo sorti? Ki zame sa delo la arete. Samem limem enn mirak. Aster dan delo la, Allah fer li vinn enn delo mirakile. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn delo ki aport gerizon. Ziska ler, bann siantifik de pli o nivo an Zapon, zot etidie sa delo la, zot dir sa delo la pa enn delo normal. Analiz siantifik la, pena mizilman nanye laba la. Zis analiz siantifik, dir sa delo la, non. Pa li sa. Pa parey sa delo. Ena so bann resers, ena so bann findings lor internet. Me ankor enn fwa, sakrifis, li vir ledo, li ale. Kan li pe retourne, li gagn lord avek Allah, so tipti gran. Li ariv, kouma Koran pe dir, li ariv an az pou marse akote li. Allah dir, koup li. Ena so madam Sara. So madam Sara steril, pa kapav gagn zanfan. Inn vinn vie. Isi li pe gagn lord, koup sa zanfan. Fasil? Non. Li vini, li vinn ar zanfan, dir li, mo'nn reve mo pe koup twa, mo garson. Garson la dir li, o mo papa, ya abati, fer seki Allah finn ordonn twa. Kan ou pe koup sa bef la, kan ou pe al asiste ou mouton, ou kabri, ou bouk, ou bef, mazinn sa sakrifis la, sa ki nou lavi baze. Pa'nn anvi montre nou laviann, parski Allah dir dan Koran, ni laviann, ni disan pa tous Allah. Se to piete, se to takwa. Takwa la pou baze lor kwa? Nou takwa li anrasine lor so lorizinn sakrifis la, limansite sakrifis de Ibrahim alayhi salam. Li bizin provok dan nou le respe e remersie Allah o fon de nou ki pa donn nou nou garson. Pli sir li ti pou koup nou dan somey avan. Pli sir li ti pas enn lam lor nou lagorz avan ariv gramatin. Non, inn dir nou koup enn zanimo. Enn sakrifis, petet, nou dir, enn sakrifis finansie pou sertin. Me selman enn sakrifis, kan ou fer enn sakrifis dan sime Allah, e pandan hadis zour la, kan Allah pe fer serman par sa, e hadis pe dir, ahabbu ila Allah. Pena kiksoz ki pli eme d'Allah ki ninport ki aksion ki ou fer. Mem pa jihad dan fi sabilillah. Hadis la lor tablo deor. Nou ekrir, nou mete. Seki gagn letan lir, pou li konpran ki kalite linportans Allah subhanahu wa ta'ala finn azout avek sa. E letan ou get zanfan la, so karakter. Enn mama ki build up, parski li pa grandi avek so papa, li grandi avek so mama. Get sa lekol ki li grandi la. Kan so papa pe dir li, mo'nn gagn lord, asbahuk, pou fer zaba avek twa. Li dir, o mo papa, fer. Fer seki Allah finn ordonn twa. Fer seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn twa. If'al, pa zis fer, li servi linperatif. Donn lord. If'al. Dan Sourat Saffat, ayat nimero 98 a 110. If'al, linperatif. Fer, papa, fer seki Allah inn donn twa. E tansion, kan li tap lestoma, li brav. Non, get ki li dir. Satajiduni insha Allah minas sabirin. To pou trouv mwa, insha Allah, parmi bann ki ena sabar. E dan tafsir Kawale, ou pou trouve ki li mem ordonn so papa. Li mem ordonn so papa pou atas li. Pou mo pa debat, mo donn twa difikilte. Enn abnegasion, zordi tou ritiel Hajj. Kan Ibrahim alayhi salam pe ale dan laplenn Mina, so garson avek li, li pe pran li pou al sakrifie li. Bann ki'nn al fer Hajj lontan, zaba. Dayer, ankor ena enn labatwar dan Mina. Me aster boukou labatwar inn ouver toutotour, mem dan Makka osi ena labatwar. Me nou ti pe al fer dan laplenn Mina, nou ti pe al fer zaba. Mo'nn al fer avek mo lame, an 98. Letan Ibrahim alayhi salam pe marse pou li al koup so garson, Shaytan sot dan later. Pran enn form imin, pa koup, pa touy to garson. Rod konvink li pou pa touy so garson. Li pran trwa ros. Get so iman. Li pa les li tante, enn fe sirnatirel sa. Enn demon sorti dan later, kouma dir, li pran form imin. Li trouv enn dimoun sot dan later. Rod konvink li pou pa touy so garson. Li la pe glis enn kout ros. Li al pli devan, enn pli gro demon sorti. Rekonvink li pou pa touy so garson. Li rela pe glis enn kout ros. Li al ankor pli devan, pli gro demon ki ena. Jamaratul Aqaba. Pli gro demon ki ena. Sa gro demon la dir li, ki to pe al fer? To vie, to lot madam vie, sa madam la to pou gagn zanfan. Ki to pe al fer? Li la pe glis enn kout ros. Allah fer li vinn ritiel. Allah fer li vinn ritiel tou bann haji. Ziska yawmul qiyamah, tan ki pou ena hajj, zot pou lapide. Me ki pe dir ou bate laba? Pa pe dir ou bat demon. Kan ou pe bate, bat ou demon. Seki pou sali ou dan lavi toulezour. Seki pou insit ou ver lemal, ver latantasion, ver evil. Sa ki ou bizin Samson. Sa ki ou bizin bat dan ou. Ou pe bat ou prop demon, ou lanvi, ou dezir, ou pasion. Sa ki ou pe bat. Sa, ou bizin konn. Kan ou get Hajj dan so lansam, li zis sakrifis. E tou sakrifis li relie ant sa trwa personaz la. Ibrahim alayhi salam, Ismail alayhi salam e Hajar. Zordi, lespri de sakrifis. Nou lor millat Ibrahim. Sakrifis, li kit so papa. Sakrifis, li kit so pei. Sakrifis, partou kot li pase, li gagn persekision. Lerwa rod atak so madam. Allah paraliz lame lerwa. Allah protez so madam. Sakrifis ki li finn fer. Mazinn ou sot Palestinn vinn Makka, 3 mwa vwayaz sa, pena sime, pena lotorout, pena nanye sa. Pe vini marse a do samo, pe marse pe vini la. Pe marse pe vini la. Kan li kit madam la, okenn riwayat pa dir si li ti ena enn samo avek li, li kit ar madam la. Non, enn sel samo ti ena. Li kit madam la avek enn ti bout baba la. Li vini apre kelke tan, li gagn lord koup li. Apre kelke tan, li gagn lord pou fer remont Kaaba. Sakrifis. Zis a de, Ismail alayhi salam pran ros, koupe, amene, donn li, li, li plase. Ziska li, enn oter, li mont lor enn ros. E zot ti bel, zot ti ot, kapav 30 pie oter alepok la. So pa, lanprint so pa res dan laros. Samem zordi Maqam Ibrahim, laba nou fer de rakat swala. Ki Allah mansionn dan Koran, "Wa maqama Ibrahima musalla." Mem sa de rakat la isi, par rapor a Ibrahim alayhi salam. Alor, touzour, pou nou pa mank a nou obligasion konsernan kourbani, bann ki fer lintansion. Hadis la dir, "Iza dakhaltu al-ashr", kan rantre le 10 zour de Dhul Hijja, "wa arada ahadukum an yudahhiya", e ki zot ena lintansion fer enn yudahhi, enn sakrifis, "fala tamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a", ki zot pa tous nanye, ki zot pa tous nanye dan zot seve, ni zot pa tous nanye dan zot lapo. E sa li konsern zis sa per de fami ki pe fer kourbani. Eski so madam oblize fer kourbani? Non. Eski so zanfan oblize fer kourbani? Non. Mem si so madam fer travay, so zanfan travay, zot pa oblize, pena lobligasion lor zot. Exsepte si so zanfan marye, ena fond enn fami, non, la lobligasion vinn lor li, parski li sef de fami. Me, si li pe viv dan lakaz ansam ar so papa, li ankor tom sou lobligasion so papa. Me kan li pe fer, li fer pou asandan, desandan. Bann vivan osi bien ki bann ki finn fini mor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe fer so zaba, li dir, "Oh Allah, aksepte sa de Muhammad wa ala ali Muhammad, e de lafami de Muhammad." E bann mufassirin dir, sa li konsern tou. Tou bann desandan de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e tou bann par lao. Seki vivan osi bien ki fini mor. Donk, mem pou bann ki mor, mwa, mo pe fer mo kourbani, mo papa gagne. Mem li fini desede. So gran dimoun gagne, atraver nou, bann ti zanfan, li ale mem koumsa ziska monte. Parski se zot ki inkilke Lislam dan nou. Nou bann gran dimoun ki'nn sakrifie. Kan ti vinn dan Moris, ti gagn koutpie sa. Ti vinn kouma enn ki deliverer. Ou pir, ou mem esklav. Me selman, zordi, par lord Allah, mem dan zot kabar, tou seki seme la, tou seki ankor pe seme, nou zanfan apre nou, pou fer. Zot pou gagne. Nou osi pou gagne. Alor, ou bizin inkilke sa dan ou zanfan. Ou pa dir ou vinn namaz ou, ou piti pou dormi. Non. Non, non, non. Li pa mars koumsa, sa. Ou trouv vie bol fam la kouver, so tifi dekapota. Ou dir li, me li bizin kouver, kouver, tifi kouver. Non, les li, kan li pou marye, li pou kouver. Hein? Kan ou bol fam la kouver, ou al fer hajj, met misal, non, seve pe grene. Enn tet pie ni. La, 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 li met misal. La hawla wala quwwata illa billah. Din pa koumsa. Ki ou pou kouver? Madam la, kan li vinn vie, li gagn drwa de kouver dapre Islam. Li vinn dan laz kot li pa insit tantasion dan personn. Lislam dir li gagn drwa pa kouver. Sa zenn la ki bizin kouver. Parski li, ki laprwa de tou bann tantasion. Ki tou bann zenes get bann vie ou? Ah, mwa, enn perver, mo pa kone. Me ou get bann vie bobot, li. Li pou get ler ta. Non? Me kouver li. Allah inn donn nou enn din. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou enn din. Subhanallah. Ou kouv dan tawaf laba, misie, madam, kole enn lor lot. Zame pena enn mankman par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Zame pena enn mankman. D'une façon ou d'une autre, ou pou zwe koud, ou pou fer demars, pa tous ar madam la, si pa lezepol akote, me par devan, pa pou tous ar madam la. Mo get tou zom fer sa. E pourtan, enn fey papie pa rantre ant ou avek seki divan ou, enn fey papie pa rantre. Sa apel tawaf. Me sakrifis. Zordi, nou bizin, sa enn kiksoz ki nou pa, millat Ibrahim, nou pa pe inkilke sakrifis dan nou zanfan. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou enn lot ahkam pou Yawmul Eid, Yawmul Nahr, zour sakrifis, sa enn pou nou Bakrid, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kana la yakhruju yawmal fitr, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zour Eid ul-Fitr, li pa ti pe ale, hatta yakulu. Li ti pe manze avan. Zour Eid ul-Fitr, apre Ramadan la. Eid apre Ramadan la, li pa ti pe vinn ver mousalla, eksepte mousalla Eid, eksepte ki li ti pe manze avan. Wa kana, me selman, la yakulu, li napa ti pe manze, yawmun nahr, zour zaba, zour Bakrid, hatta yarjia, ziska ki li ti pe retourne depi Salat al-Eid. Ziska li ti pe retourne zour Salat al-Eid. E nou ena dan sunna ki li ti ena osi labitid, li manz depi laviann ki li koupe, enn sunna. Boukou dimoun, li dir, "Non, mo fer sa, ba, pran tou, bay, met tou dan Baytul Mal, met tou, donn dimoun pov, lot." Li pa manze. Non, li sunna pou manz depi ou laviann kourbani. Lontan, kan ti pe koupe, mo kone dan bann lakour kot nou, kan nou koupe, partou nou, kot nou ti ale isi, touletan, fini tir enn ti bout laviann, enn tipe lefwa, lot, lot, avoy frir, donn tou bann ki pe travay manze. Aster inn arete. Ki fer? Bann dimoun dir, "Ey, me koup nou laviann pou donn zot manze." Hein? La hawla wala quwwata. Zordi, ou kone dimoun pe koumanse pou fer kourbani pou zot. Bouse pe pran, koumans apartir 7000 roupi. Sa pli bon marse, mo pe dir ou la. Sa pli bon marse, sa. Ena ziska 20 000. Kan mo 20 000, wi, 20 000. Bann gran peto, dan zot zour e dan zot ler. Sa zour la, ale la, wi, mo kapav vini. Konbien? 20, korek, ba, vini. Li peye. Lalwa de lof e de la demann. Zordi, kan dir ou bann zanfan, akoz sa touletan mo pe revinn li, paran zanfan, paran zanfan. Kouma dir ou bann zanfan, "Ey, vini, vini, kourbani. Ayo, mo pa kapav met disan." Hein? Me kan to lame koupe, ki to fer, to lipie? Non, non. Li pa kapav get disan. Kan to lame koupe, ki to fer? To get to lipie? To bandaz lipie? Pa vinn dir bann inbesil. Non, li fer kosmar zanfan. Les li. Si lot la, li dir koup so garson, pa dir koup pou twa. Sa ki li ti fer kosmar. Bizin abitie nou zanfan. Ayo, vinn, vinn trape, trap lapat. Ayo, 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 ki pi. Kan to al twalet, ki to fer? Met enn pins lor to nene. Kan to al twalet, ki to fer? To met enn pins lor to nene. Ar ki to lave legan? Pa trap tata la lame pou lave la? Bizin dir li kri. Ki pe rakont zistwar? Lontan nou, nou koumanse, mo bann frer la. Nou, nou koumanse, nou papa monte par pous mous. Trap enn brans longann la. Pous mous. Koumsa ki nou aprann. Zordi ou zanfan, poupet. Non, li pa kapav trape. Nave pedalo. Non, madam ris, li dir, fode pa gete. Kot sa, kot sorti sa? Kot sorti sa? Madam pa kapav gete, tifi pa kapav gete. Non, les li abitie. Nou ena konbien bann zanfan, bann ti zanfan dan sa masjid la la? Kouma amenn kabri la la? Tcha, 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 tcha. Kiler pou koup li la? Li vinn met lor koupe li. Ki fer? Toulezour li pe vini. vini, gete, li priye. Li pe viv ladan konbien lane la? Labitid. Nou zanfan, nou bizin abitie li dan bann travay la. Ou mo pe dir ou la, ena boukou plas pa fer udhiya, pa fer kourbani, parski pena dimoun pou fer. Pa konn fer. Pa kone kouma fer, ouswa pa gagn dimoun pou fer. Ou kone la, malerezman, nou pa ankor fini met nou bann infrastriktir. Nou ena lintansion pou fer sa servis la enn zour, inshallah, kan nou terminn nou bann konstriksion, inshallah. Me selman, mo pe dir zot, dimoun pa pe fer kourbani parski pa pe gagn dimoun pou koupe. Zot pa kone? Lapares dimoun, ou li grandi dan bwat koton, ou li panse so kas kapav fer tou, fer ki zordi, li pa koupe. Alor, sa, se bann kiksoz ki fode pa nou bliye. Ki ler fer kourbani? Kan nou fer kourbani? Kan li aksepte depi Allah? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan hadis Bukhari, "من ذبح قبل الصلاة", selwi ki koup so zanimo avan Salatul Eid, "فإنما ذبح لنفسه." Li pa'nn koup so zanimo, eksepte pou so prop nafs. Savedir li pa'nn gagn kourbani. "ومن ذبح بعد الصلاة", me selwi ki koup so zanimo apre Salatul Eid, "فقد تم نسكه", alor li finn atenn so nusuk, so sakrifis, "وأصاب سنة المسلمين", e li finn atenn sunnat de tou bann mizilman. Kourbani, pa dir mo lev boner, 3 er, 4 er dimatin, mo nek bat sa vit vit, apre prop, mo nek met prop, mo al Salatul Eid, pena sa. Kourbani se apre Salatul Eid. Donk, Yawmun Nahr, Yawmun Nahr, e trwa zour Ayyam at-Tashriq, le trwa zour ki swiv, ziska ki tou nou bann frer, nou bann ser pou kit Mina, le 13e Zulhijja, se 10e zour, 11e, 12e, 13e. Se kat zour ki li permet, e le 13e la ziska Asar, ki li permet, savedir zis avan Magrib, li permet pou ki nou fer kourbani. Li aksepte kot Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, si ou pa pe gagn dan premie zour, ou pa pe gagn dan deziem zour, petet trwaziem zour, petet le katriem zour. Me pa Moris la, pa Eid Moris la. Nou revinn lor la 2 segonn, lor enn hadis, lor Yawm Arafat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn et kesione, "وسئل عن صوم يوم عرفات." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn et kesione konsernan sawm Yawm Arafat. Konsernan sawm Yawm Arafat. فقال, li finn reponn, "يكفر السنة الماضية والباقية." يكفر السنة, li pardonn enn lane, الماضية, lane dernier, والباقية, e lane ki pe vini. De lane so pese pou enn roza. E Arafat, Yawm Arafat, enn sel zour sa, bann frer. Pa le lie ki nou pe koze la. Yawm, le zour. Pa misunderstand sa. Pa get bann video ki bann la pe forward lor WhatsApp, ki sipoze enn oulama laba, dan Makka, dan Haram Makka, sipoze fer enn video. Pa kone kan, pa kone ki lane, pa kone ki akida. Tou dimoun krwar dan Makka, dan Madina, ena zis tawhid. Non, bann frer. Boukou Shia ena dan Madina, dan Makka. Boukou bann, kouma nou dir, so-called Sunnah Jamaat dan Moris, ena laba. Pa forward, nek forward tou kiksoz. Non. Ki Allah pe dir ar so profet fer nou kone. وسئل عن, konsernan sawm, roza, Yawm Arafat. Yawm Arafat vedir zour Arafat, kot ki apel zour Arafat. Okenn zour dan lane pa apel zour Arafat. Zis zour ki tou bann haji bouze depi Mina, le 9e Zulhijja, zot laba, laba dan Larabi, pa dan Ajmer, pa dan Lenn, pa dan Lostrali, pa dan Moris, pa dan Jummah Mosque. Pardon. Yawm Arafat, sa zour la, lindi, kot tou nou bann frer, nou bann ser dan lemond antie ki'nn vini pou fer Hajj. La, Allah pe mansione zour Arafat. Dir zot, pe dir bann anz, dir zot, tou bann ki dan laplenn Arafat, mo'nn fini pardonn zot, aya Koran. Tou! Mo'nn fini pardonn zot. Pena Arafat dan Langleter. Pena Arafat dan Lostrali. Pena ni dan Ajmer, ni dan Lenn, ni dan Moris. Pa zwe. Pa zwe avek sa. Pa les personn konvink ou. Si ou anvi fer Eid enn zour apre, sa ou problem. Me sa zour ki ou anvi gagn rekonpans de lane, imazine Imazine bann frer, bann ser, ou gard roza sa zour lindi la, zour ki tou nou bann frer pou laba, Allah pardonn de lane so pese, lane dernie e lane ankour. Seki ou pa ankor fer kom pese. Wal baqiya, lane ankour, seki ou pa ankor fer pese. Nek imazine, si mo mor dan sa lane la. Subhanallah. Mo prezant divan Allah avek enn landras prop. Zis avek roza Arafat. Pa mis sa zour la. Pa dir Arafat Moris. Pena Arafat Moris. Arafat zis laba. E li pe tom lindi, konfirme li pe tom lindi. E inshallah, nou pou kominik zot mardi, a ki ler nou pou fer Salatul Eid. Demin nou ena komite, inshallah, nou pou kominik zot. Donk, ankor enn fwa, nou dir, napa les ou anbete. Napa les ou anbete, parski nou din li kler. Hadis la, li pa dir 9 Dhul Hijjah. Sawm 9 Dhul Hijjah, pa dir sa. Li dir sawm yawm Arafat. E sa, isi, li zis enn sel zour. Donk, nou kontigne. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan, kan nou koup enn zanimo. Alor sa, li bien pitwayab. Zordi, vinn enn fet. Fet Eid, inn sanz nom. Fet Eid, inn sanz nom. Ale, ki nom zot konn fet Eid, zot? Dir, pa ezite. Fet bef. Bay, kouma apele? Bay fwa ti dir. Fet bef. Laskar mor pou fet bef. Kone konbien nou bann ser, cowgirl. Nou gagn cowgirl tou, sa, nou di cowboy. Li lor ridel kamion. Ki li pe fou lor ridel kamion, pa kone. Kone konbien nou bann ser al fer defile de mod kot park Dadaï la. E telman zot sovaz, Dadaï mont enn miray pli ot ki prizon. Ale al gete, si ou krwar mo pe koz manti, ale al gete. Laba telman ena maskara, telman ena lagam lamod, marsan shawarma, marsan soz, kalamindas, tou marsan ena laba. Ankor sa bor fri laba, hein? Madam zom pelmel, li met so jean, li met so ti blouz, li met sa ti triang la lor so latet, li enn mizilman. La hawla wala quwwata illa billah. Nou bliye ki sa enn ibada. Nou pa pe koz nanye, exsepte enn ibada. Ki sa ser la pe fer avek enn t-shirt, li mete sipa mo bef, sipa ki klib bef ki apartenir, sipa enn vas li make, pa fasil. Ki li fou lor ridel kamion avek enn bot, li pe tap kout pie sa bef la, li pe santi li bos. Pipin ponpon, li pe fer defile dan Plaine Verte. Azan pe done, roule mem, pipin ponpon, vinn ale defile bef. Mousalman kouma? Kote ena pli gro bef? Kote ena pli gro bef? Li galoupe. Kote ena pli gro bef? Li galoupe. Kan ti dir gro bef? Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir gro bef? Ayat Koran la pa ase kler? Se pa ni bef la, ni so laviann, ni so disan pa atenn Allah. Seki atenn Allah, se to taqwa. Kler dan ayat Koran la, se to piete. Al laba, aster ou get sa bann ki sarye bef la. Ou get sa bann ki travay lor park la. Long, long tio dan zot lame. Fra! E ou gade desann sa tio la, la. Ba, ou tann sa son la, ou fini kone. Ba, pa fasil. Sinon, li pran sa tors 240 volt, lot la, la. Li fons sa dan deryer bef la. Bef la mont lor kamion. Priz. Li sote, va dir, to pa li mont lor kamion. Me to bizin pran sa 240 volt la, enn kou, zis pou to kone kantite plezir gagne sa, to nek fons enn kou. Lerla to gete 240 volt ki fer twa. To pipi an plas, to kaka an plas. Met kous avan to fer li. E ou kone ki kriminel, parfwa enn kamion kapav sarye sink bef, li met 10 bef lor la. Sere mem, sere mem, bate enn bef la. Krim fer ar zanimo. Letan debarke la pou masak, pou trouv bef la, so lagel fini kase, disan pe koule. Me mo dir zot enn zafer. Zot tou konn soura Amma. Li termine par dernie ayat, "Wa yaqulul kafir." E kafir la pou dir. Kifer li pou dir sa? Taler nou montre zot ki li pou dir. Zour Yawmul Qiyamah, Allah subhanahu wa ta'ala pou lev tou bann zanimo ki ti ena korn, ki ti bat bann lezot ki pa ti ena korn. Zour Yawmul Qiyamah, Allah pou lev, premie zizman sa, Allah pou lev tou bann zanimo ki ti ena korn, e li pou lev bann ki ti gagn bate, bann ki pa ti ena korn. Li pou donn bann ki pa ti ena korn korn. E li pou dir, bat seki ti donn twa kout korn. Sa premie lazistis. أليس الله بأحكم الحاكمين. Dernie ayat dan Soura Wat-Tin. Allah dir, eski Allah pa le meyer de tou bann ziz? Mem dan salat ki nou reponn? Bala, bien sir. Allah so zistis sa. Enn kout korn pa pou sape zour Yawmul Qiyamah. Answit, kouma sa zizman la fini fer, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir bann zanimo la, moud, zot pou mor, zot pou vinn lapousier. Kan kafir la, ويقول الكافر, kan kafir la pou get sa, li pou dir, يا ليتني كنت ترابا. Kifer mo isi, mo pa fini, mo vinn lapousier. Parski la tou rebel ki li finn fer anver mesaz Lislam, anver lobeisans Bondie, tou rebel ki li finn fer, li pou kone li pa pou sape. Nanye napa pou sape. لا نغادر, pena enn, nanye sa liv la nou pou dir. Kit sa liv la. Ki li pa'nn kit enn ti kiksoz, nanye. Alor pa badine. Tansion, ou pe fer kourbani, ou al gagn pinision kot Allah. Get bann dimoun, pran tigit kas plis si bizin. Get bann dimoun ki konn amene, pran bann dimoun ki pa sirsarz zot kamion, pran bann dimoun ki pa met tors elektrik ar bef, gat ou zanimo, kan li amenn kot ou, donn li enn longer atase, ki li kapav asize, li dormi. Donn li enn plas, donn li enn pe lapay, pou li kapav alonze lor la. Netway so bann malpropte kot li, si ou pou amenn lavey. Pran enn pe manze, pran enn bal manze, seki li abitie manze. Pa krwar mo ena enn pe brousay kot mwa, mo koupe, mo donn li, pa sa sa. Bann bef la pa manz tou kiksoz sa. Seki zot manze lor park, li pou kout ou konbien, 50 roupi, 100 roupi anplis, ou pran enn bal manze, ou donn zot. Donn zot a bwar. Tret zot bien, tret ou zanimo bien. Gagn pitie lor zanimo. Sa seki Lislam ansegn nou, le minimum care pou nou zanimo. Get ziska ki pwin nou sit de hadis, nou terminn lor la, inshallah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis Muslim, nimero 3615, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, إن الله كتب الإحسان على كل شيء. Allah subhanahu wa ta'ala inn dekret labonte, labienfezans pou tou kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala inn dekret labienfezans, labonte pou tou kiksoz. E ki li dir, فإذا قتلتم, si zot pe touy zot zanimo, فأحسنوا القتلة. Ahsan. Touy li dan meyer fason. Kouma touy li dan meyer fason? وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. Kan to pe koup li, koup li bien. وليحد أحدكم شفرته. E ki li fit so kouto. Pou to koup to zanimo bien, pa avek kouto kiwi ki to pe touy li. Pa avek sa marto ki to servi dan lakwizinn la. Enn kouto zaba, se enn kouto ki rezerve zis pou koup zanimo. Kouma koupe met dan pwin. Kouma koupe met dan pwin. Ou kone, lasians inn dekouver kouma ou trans sa laort la, douler pa tous servo zanimo la. Ou kapav trouv li pe kriye, ou kapav trouv li pe ale, disan la pe ale koumsa. Ou kapav trouv li pe debat, ou kapav trouv li pe fer tou kalite son, me li pa pe gagn douler, sa lasians inn fini prouve. Dayer, pena nanye ki nou Rab pa'nn fer parfe pou nou. Kouma to trans li, me pa to pran enn, to pe koupe, to pe koupe, me non, li pa koumsa. Sa kouma mete, peze, fini. Zanimo la bizin pa santi douler. Alor, ki pe dir la? وليحد أحدكم شفرته. Ki to fit to kouto bien, فليرح ذبيحته, e ki to gagn raham, ki to fasilit to zanimo. Ki to fasilit to zanimo. Enn lot kiksoz ankor ki boukou fer, trouv boukou bann video, sa ou nepli gagn konpran aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan nou fer enn bon aksion, kan nou fer enn bon aksion, Kan nou pe fer li avek lame drwat, dir mwa, lame gos kone pa? Pa kone. Mwa, Facebook. Lerwa Facebook, mwa. Lerwa, larenn Facebook, mwa. Tou zafer finn Facebook. Lot, lot. Malad. Nou ti pe inport bef depi Lostrali. Ti pe gagn bef bon marse e bon bef, par Allah subhanahu wa ta'ala. Kone ki'nn arive? Gouvernman ostralien inn reyni tou fim ki'nn poste lor Facebook. Li'nn amenn sa dan so parlman. Li'nn fer visualize tou sa bann atrosite, mal anbarke, mal debarke, mal zete, mal koupe, bef inn koup lamwatie, pe galoupe, pe kas lakord, pe ale. Dimoun gagn plezir, galoupe, galoupe, bef inn kas lakord. Ki pe Far West? Malad. Bef la pe soufer, koup li lamwatie la. So disan pe al touzour. Bann la pas enn lalwa dan parlman ostralien. Ban ziska zordi pou avoy bef vivan Moris. Ban ziska zordi pou avoy bef vivan Moris. Ki ou gagne? Kifer bizin filme, met lor Facebook? Ou udhiya, ou sakrifis, gard li pou ant ou avek Allah. Wi, ou gagn gro, gro bef. Wi, ou gagn zoli bef. Me linterpretasion kan ou pran sa fim la, ou met li lor Facebook, li move, bann frer. Li move, bann ser. Fitna ki resorti ladan. Nou udhiya, li pou Allah. Aster, lot bann inzistis ki fer. Nou align set, wit bef dan lakour. Koumans zete depi enn kote. Divan lot lezot bef. Be, zot deza trouv ki lisien lekol? Jawad. Pa avoy okenn toutou lekol? Be kifer kouma ou bese, kouma ou trouv lisien la maraton? Kifer, ou pa avoy nanye la, kouma ou bese, ou trouv lisien la maraton? Be li intelizan. Li kone mwa pou tro sou kas so lerin la. Li ras. Me ou met enn bef la, ou pe koup divan li. Kone, boukou fwa, ou trouve zour Bakri, ou bef pe plore. Li fini resanti. Lavey ou donn li manze, li bien manze, bien bwar. Sa zour ki pou koup li la, la. Gramatin ou sot, fajar ou vini, ou ti donn li enn tipe manze, li ti manz ar ou lame mem. Pa le gete. Li fini resanti, li fini kone pou koup li la. Li fini kone pou koup li la. Zanimo, Allah inn donn zot enn sertenn lintelizans. Aster ou pe koup divan so kamarad. Get enn sahaba ki'nn fer dan sa lepok la. Hadis ki raporte dan Bayhaqi, Sunan al-Bayhaqi, raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, قام رسول الله صلى الله عليه وسلم على رجل واضعا رجليه على صفحة شاة. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe dibout kot enn rajul, kot enn garson, kot enn zom ki ti fini zet so shat, li fini zet so mouton anba, li poz so lipie lor zepol, Arab pa atase li. Li nek poz lipie lor zepol la, li koupe. Me selman, li'nn zet so zanimo, li'nn poz lipie lor zanimo la, ki li pe fer? وهو يحد شفرته. Sa ler la mem so kou pe vit kouto. An sa ler la. To fini zet zanimo anba. E get hadis la ki dir, وهي تلهث إليه ببصرها. E zanimo la pe get li. Ki ou pe krwar, li pou anbras ou? Zanimo la ki pe krwar la, ou pou anbras li la? Ou'nn pran li, ou'nn zet anba, ou pe fit kouto. Get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir. فقال, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, أفلا قبل هذا؟ Eski to pa ti kapav fer sa avan? Eski to pa ti kapav fer sa fit kouto la avan? أتريد أن تميتها موتات؟ Eski to le touy to zanimo plizier fwa? Si inn atas ou lor enn latab tortir, apre ou torsioner vini kot ou, ou pe fite. Me ou pa santi ou pe koupe, pe mor la? Ou pa fini santi kouma dir pas sa fer la avek ou la? Me ou pe fer avek zanimo. Non, mem Lislam, get drwa de zanimo. 1439 bann ane de sela, Lislam fini pran prekosion pou ki mem fit kouto, nou pa fit kot enn zanimo. Nou pran enn hadis ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e sa ki bon, ki ou koup ou zanimo e ou asiste ou kourbani. Pa dir, eh, ki ler mo vinn pran laviann? Hein? Hein? Me al labousri, la, ou fini. Al labousri, ba. sipoze pey bouse, koudme, li pey tou li. Nek dir li ki ler pou vinn pran lavenn. Sa non, sa pa sakrifis. Sa pa sakrifis. Get sakrifis ki ete. Raporte par Qurra ibn Ilyas dan Mustadrak Al-Hakim, volim 4, 257, 75, 62. Qurra bin Ibn Ilyas radiyallahu anhu, li pe dir, أن رجلا قال يا رسول الله, enn rajul, enn zom finn dir, O Profet d'Allah, إني لأرحم الشاة أن أذبحها. Ya Rasulallah, mo gagn boukou raham, mo gagn boukou pitie lor mo zanimo kan mo pe koup li. Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن رحمتها, sertennman, إن, sertennman, رحمتها, si to gagn pitie pou li, رحمك الله. Allah gagn pli boukou pitie pou twa. Donk, kan ou pe al gagn koup ou zanimo, pa dir mo pa kapav get disan, mo pa kapav tann li, mo pa kapav debat, epi debat. Non! Ale, met li sou madam, met li sou zanfan, met li sou tifi, met li sou garson, met li zanfan, tou! Gagn pitie pou zanimo. Parfwa ou trouve, dir, "Papa, papa, pa koup li. Pa koup li, papa. Les li zoli." Non, Allah met sa sakrifis la pou nou. Ou gagn pitie pou li, Allah, رحمك الله, Allah subhanahu wa ta'ala pou gagn pitie pou ou. Sa se nou din. Nou din, li baze lor ملة إبراهيم حنيفا. Alor pa bliye sa, bann frer. Pa gard nou zanfan dan bwat koton. Obliz li tranpe, met lame dan lapat. Obliz li vini, parski sa li form parti dan nou din. Dime ou pa pou vinn esklav okenn bouse, ou pa pou vinn esklav okenn kikenn ki kone, ou kone, ou pou kapav fer. Ou pou kapav ansegn ou zanfan. E osi lontan ki sa konesans la perpetie, parmi trwa aksion ki pa koupe, se enn aksion benefisiab. Si ou ansegn bann zenn, ou ansegn bann zanfan, li ou zanfan, li pa ou zanfan, ou ansegne, tan ki sa konesans la pe ale, ou pou benefisie ziska zour Yawm al-Qiyamah, inshallah. Donk, vit, vit, nou termine. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir enn dernie kiksoz dan hadis sahih, par Al-Hakim, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ninport kisannla ki kapav afford pou fer enn sakrifis, enn udhiya, e ki li pa fer li, ki li napa apros nou musallana, ki li pa apros nou musalla Eid. Ki selwi ki ena kapasite, sef de fami ki ena kapasite pou fer enn udhiya e li pa fer, ki li pa apros nou musalla Eid. Sa hadis la finn otantifie, sahih, par Al-Hakim. Li osi, nou dir bann laz bann zanimo, nou termine. Minimem laz ki enn zanimo bizin ena pou nou udhiya, pou nou sakrifis aksepte. Minimem laz pou enn mouton, pou enn mouton 6 mwa. Minimem nou pe dir, nou pa pe dir ou al rod enn mouton 6 mwa pou koupe la. Opir, nou gagn bann ka dan bann hadis, kot inn dir ziska 6 mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ale koupe. Si to pena lot, koup li enn. 6 mwa, minimem la. Sa zis pou mouton. Pou kabri, bouk, 1 an. Pou kabri, bouk, 1 an. Pou bef, vas, zenis, toro, 2 an minimem. E pran bien kont, ena boukou bef ki bel, gro, bel pwa, me pena 2 an. Fer bann ki kone, verifie lor ledan, zot pou konfirm ou. E aktielman, nou ena sa lor marse boukou la, boukou bann bef ki pena zot minimem 2 an. Pou enn samo, li 5 an. Pou enn samo, li 5 an. Sa seki nou otantifie dan hadis. E touzour, ankor enn fwa, mo dir, nou dimann dwa pou tou nou bann frer ki malad. Mwa, an partikilie, lafiev pe trap mwa inpe. Alor, fer dwa pou mo bien, inshallah. E mo dir zot, nou ena nou frer Med ki pe al opere. Alor, li enn frer ki avek nou. Li enn de bann frer ki build up sa masjid la, enn bann beton tou la. Nwit e zour, ar nou ki res akote masjid. Enn frer so bann zanfan frekant masjid kot nou. Alor, touzour kifer mo pe dir tou sa bann detay la, souvan nou fer anons pou bann etranze. Mo pa dir ki nou difere dan nou dwa, me enn dimoun ki close avek nou, sertennman. Nou bizin dimann enn tipe plis dwa, nou pans li, li pe al opere lerni, si mo pa fer erer, e mo krwar demin ou apre demin? Demin, inshallah, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer so loperasion enn sikse, pas bien, e ki Allah subhanahu wa ta'ala geri li e retourn li osi vit ki posib, parmi so lafami e parmi nou masjid isi, inshallah. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou tou bann malad ki pe soufer dan lemond, tou nou bann frer, nou bann ser, isi ou ayer, ki Allah subhanahu wa ta'ala soulaz zot dan zot bann maladi, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot fasilite, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer lemeyer arive pou zot e donn zot shafa'a, inshallah. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou tou nou bann frer, bann ser dan Hajj. Kone Hajj, li res enn eprev extrememan fizik e difisil. E lamazorite ki al Hajj, zot kone zot, se bann vie dimoun. Se vreman bann vie dimoun. Alor panse, zot pena enn lafors fizik, zot pena souvan. Demann Allah dwa pou zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot tou fer zot bann manasik, zot bann ritiel Hajj bien, inshallah, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte sa de zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala akord zot enn Hajj mabrour, inshallah, ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans nou tou, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou bann sakrifis, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou bann siyam ki nou pe garde, e ziska ki ariv neviem zour, tou zour ki ou kapav gard siyam, li bon, parski li otman rekonpanse, lir boukou takbir, tahlil, la ilaha illallah, tahmid, alhamdulillah, sa se bann rekomandasion de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou nou lir boukou, ziska ki nou ariv neviem zour. Apartir neviem zour, dan bann masjid, apartir neviem zour, fajar, zour Arafat, apartir neviem zour, fajar, nou pe koumans lir takbir, e li pou termine lor 13em zour, asar. Li pou termine lor 13em zour, asar, inshallah. Nou dir, nou termine, subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullah khair. E semenn prosenn, pa pou ena leson, akoz li pou tonm enn zour Eid osi pou Moris, lokalman, mo le dir. E nou, Salatul Eid, li pou mardi, inshallah, touzour dan Laplenn Teo. E touzour pa bliye, res an kontak avek nou, nou pou kominik zot dat e ler exak ki nou pou fer Salatul Eid, inshallah. Jazakumullah khair. Salam alaikum.